Rydyn ni, Dom a Lloyd, yn mynd ar daith rownd Gymru i ddeall mwy am ddynion. Ie, i fod mwy specifig, Iechyd Meddwl dynion Cymru. Nawr, mae iechyd meddwl ymhlith dynion yn bryder mawr, ac os mae'n cael ei ymwybyddu, gall cael effaith ddifrifol. Ond, mae dal llwyth ohono ni'n cuddio sut ni'n teimlo. Ie, dyn ni'n mynd i gwrdd â chymunedau o ddynion myfyrwyr, chwaraewyr a gweithwyr amaethyddol i weld sut maen nhw'n delio â'u problemau. Ydyn nhw'n siarad amdano nhw, neu ydyn nhw'n tueddu cuddio sut maen nhw'n teimlo? Ar y daith, ni'n mynd i fod yn cwrdd â phobl anhygoel mewn llefydd arbennig i dysgu mwy am bywyd a iechyd meddwl ddynion yng Nghymru. Ie, a gobeithio dysgu tipyn am ni'n hun ar hyd y ffordd hefyd. Barod? Amdani. Let's go. So, Lloyd, ni'n mynd ar trip bach i'r Cefn Gwlad. Fi'n gobeithio ti efo four-wheel drive, achos ni'n mynd i fod angen e. Na, ti'n gwybod does dim four-wheel drive da fi, a fi newydd golchi'r car, felly beth fi'n mynd i wneud? Well, anyway, forget about the car. Be ti'n gwybod am amaethyddiaeth? Sa'n gwybod dim byd, i fod yn onest, ond dyma'r cyfle i ni dysgu mwy am y Cefn Gwlad, fi'n meddwl. Na, fi'n edrych ymlaen gwrando ni'n city boys, ond fi wedi fod yn gwneud bach o research oherwydd dyna be fi'n wneud. A fi wedi ffeindio allan bod ffermwyr dan llwyth o pwysau dyddiau yma. Fi kind of eisiau ffeindio allan sut maen nhw'n delio efo'r pwysau yna. Beth am ni siarad i cwpl o fel ffermwyr ifanc, gweld sut maen nhw'n teimlo am y peth? Perfect. Amdani, bwy. Amdani. Hyfina, beth sy'n mynd mlaen heno yma? Gennym ni noson clwb ffermwyr ifanc ni. Mae yna amrywiaeth o adrannau gwahanol. Gennym ni aelodau o oed 14, fyny a 26, 27. A mae'n agored i bawb sy'n o byd ameth yr Cefn Gwlad. Chi ddim yn gorau bod ffarmio. Be ydych chi eisiau hand efo? Nawn ni wneud y donuts yma. Y donuts? Wel, yn anffodus, da chi ddim just yn cael bits ar donuts. Da ni'n mynd i cael cortyn a hongian y donuts off, a wedyn mae'r aelodau yn gorau trio bits ar donuts. 3, 2, 1, opa chi! Dom, ti'n smasho ni? Dom, ti'n gwneud hyn o blaen? Go on, honest. Dwi'n meddwl ma'n ennill. What's going on? Oh, go on, Dom, ti'n gwneud e, boi? Dom. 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 I'm a donut eating champion. A mae jyst yn teimlo bach yn emotionally fodwl about him. A di step on mewn I game, I beth di chwarae ar blaen, a just to dominate. Gei di siarad ni am be yw'r sefyllfa iechyd meddwl yn yr Cefn Gwlad ar y foment? Mae'r sefyllfa efo iechyd meddwl yn y Cefn Gwlad ar hyn o bryd yn andros o fawr. Swn i'n feddwl yn y blynyddoedd diwethaf gan bod ffarmio wedi mynd yn lot fwy anoddach iddyn ni. I rai oedran ni ac y rhai engach yn ni, oes na llawer o dyfodol iddyn ni. A felly mae hynna wedyn yn effeithio mwy ar yr ochr iechyd meddwl I pawb. Ie, mae'n amlwg bod chi'n ymwybodol iawn o pwysigrwydd iechyd meddwl. Fe ddaru un o aelodau'n clwb ni'n cymryd bywyd ei hun. Felly, ers hynny, dwi'n meddwl bod ni wedi sbiad ar pethau'n hollol wahanol. Nath o roi braw iddyn ni, achos o'n i'n rili'n siarad amdano fo o gwbl cyn hynny. O pawb jyst yn dod, cael hwyl, gweld pobl. Ac oedd o yn hefyd, a dwi'n meddwl dyna ar ei roi braw iddyn ni, bod ti ddim yn gwybod be oedd yn mynd mlaen yn meddwl pobl. A wwan, dyn ni jyst yn trio codi ymwybyddiaeth, dangos fod o'n iawn I siarad, a os mae gen ti wbeth ar dy feddwl. Mae'n neis gweld wan bod y gymaint o elusiynau allanau sydd yn helpu ni. Mae'n lot well wwan na oedd o few years yn ôl. Ti'n gweld DPJ, Tir Dewi, a mae pawb yn lot mwy agored amdano fo, ond mae'n dal lot o waith I mynd a lot o lle I wella. Mae'n andros o dris I weld bod un ffarmwr yr wythnos yn cymryd bywyd ei hun. So dwi'n gobeithio gyda'r holl elusyn yma a bobl fel ni yn cefnogi nhw, beth ni arbed hynna rhaid digwydd. Ie, Dom, beth oedd dy brofiad di tro gyntaf yn clwb ffermwyr ifanc? Roedd e'n hwyl, o'n I efo gemau bach y donuts wrth gwrs, so fi obviously angen neud. Nes ti joio ddo, ie? Ie, o'n I di joio donuts, to be fair. A o'n I di ennill hefyd, so what can I say?
Ond ie, mae'n amlwg bod yna dal problemau yn y Cefn Gwlad a mae'n neis i gweld bod nhw'n dod at ei gilydd i trio dod i gweilod o'r problemau yna. Ie, mae fe'n ystadegyn eitha brawychus fod un ffarmwr yr wythnos yn cyfrefnu hunanladdiad. Mae hwnna'n amlwg ofnadwy a rhywbeth sy'n angen newid. Ie, definitely rhywbeth ni eisiau gweld yn newid. Fi'n meddwl hefyd be oedd yn diddorol oedd yn mixture o merched a bechgyn, ond oedd yn amlwg oedd yr merched y mwy agored i siarad am sut o'n nhw'n teimlo. Lle ni'n mynd nesaf? Nesaf bwy, dyn ni'n mynd i gwrdd â Robin Jones, a mae fe'n ffarmwr o'r Wyddgrug. Let's do it. Amdani bwy. Amdani. Robin! Hey! Mae bwy ti iawn? Reit da, diolch i'ch da yn oce? How's it going, mate? Neis gwrdd â chi. Mae'n lyflu rhwng fan hyn. Ynddi, really neis. Chi da, diwrnod braf. I know, ni'n lwcus iawn. Dwi'n siŵr beth i feddwl o'r trainers ma ar y ffarm ddo. Grandad, ni'n city boys, o'n i heb really dod hefo yr itinerary gywir i fod Ni'n honest. mynd i wneud o. Sa'n siŵr. Ti efo unrhyw beth yn gallu helpu ni efo? Dwi'n meddwl na fi gael trio ffeindio par o welis ydych Yeah, please. Cos fi'n offi i dweud. Hyfryd. Mae'n teimlo dda. Iawn? Ie, fi'n teimlo Siwr fel. i... Ie, Bwy o'r Cefn Gwlad ti'n nawr. edrych o ffarmwr rwan, steg? Diolch yn fawr iawn. Ti yn... Diolch yn fawr iawn. Ffermwyr yw rhai'r pobl sydd yn y canran uchaf o dynion sydd yn kind of syffro o problemau iechyd meddyliol. Pam ti'n meddwl mae hwnna? Dau peth wir efo ffermwyr. Un, dyn ni ddim yn cymysgu llawer efo bobl, ond hefyd, so fi'n dweud mae dynion fel gyffredinol, so fi'n dweud bod ffermwyr even waith eto, bod ni ddim eisiau siarad a agorfynu bobl. Ie, ar y ffarm wrach, mae'n rhyw fath o expectation yna ti, pen i lawr a get on with it. Mae'n rhywbeth i wneud, mae'n shed angen i garthu allan. Mae'r ffarm fel gwaith, mae rhywun ar ben ei hun drwy dydd o bosib. Fi'n gwaith bob diwrnod o'r wythnos, a mae rhywun yn gallu cael ei ddal fewn rhyw gylch, jyst mynd rownd a rownd. A dyna'r un o'r rhesymau nes i gychwyn y gym ar y ffarm i ddod â bobl at ei gilydd, ac o'n i wir angen bod y gwmpas bobl hefyd, cael y connection yna. Dau arall! Go on! Un arall! Right. Go on, dau i fynd! Dau i fynd! Ti'n iawn hwnna? My beast! My beast! Oedd o wir angen bod yn le lle o rhywbeth o'n i angen i fi'n hun ag cynnig i eraill, lle nhw'n cael lle i ddod, lle nhw'n gofod gwisgo fyny i fod yn ffansi, a nhw'n cael dod fel oedden nhw, yn ganol y baw, yn ganol y gwell, a jyst bod nhw hunain. Ti ddim yn gweld rai mewn gymiau yn Cymraeg? Na. Eeeey, da iawn. Fi wir wrth y modd hefo'r gwaith, wrth y modd. Dwi'n teimlo'n unig dim mwy, dwi'n teimlo efo gymaint o ffrindiau agos o'n nghwmpas i. Reit, enw i Robin, pleser cwrdd â ti. Fi a Dom, ni off nawr, ia? Ie, fi o. McDonald's, all day. Dwi'n mynd i lladd fi fyna. Be, just warm up rwan. Warm up, ti'n rhaid? Na, mae boys Cefn Gwlad yn neud yn gwahanol. Stretches, da chi barod am... Na, ni ddim yn neud yn y dinas. Ni ddim yn neud yn y dinas. Chwarae teg, nes i rili joio farm fit wedyn. Mae Robin yn clas. Gan bod e'n helpu pobl gyda iechyd meddyliol a corfforol nhw, mae fe hefyd yn helpu ei hun gyda teimladau o unigrwydd na. A mae fe'n hawdd i fel cuddio i ffwrdd pan ti'n teimlo'n isel, ond cael cymuned da o gwmpas chi a ffeindio dy tribe. Ti'n meddwl fel maen nhw'n dweud, mae hwnna'n clas. Na, definitely. Fi wastad yn meddwl am, pobl hun, ddynion hun ddim yn agor lan. A, lle ydyn nhw efo llefydd i mynd, ydy yna'n wir bod nhw ddim yn agor lan? Ti'n gwybod be? Y Mart yn Gaerfyrddin, bydd hwnna'n lle dda i ddechrau, fi'n meddwl. OK, take us there. Let's go. Dom, mae'n gwyntaf o stafell gwely ti fwy. Na, nice one. Mae'n swnio fel MC. Next day. 2,400.
Fair play. Mae hwnna'n car. Wo, paid ddweud hwnna. Ti'n prynu heddiw neu be? Na, pipo. Pipo, ie? Neu deals. Mae'r agni yn crazy. Mae hwnna'n un am bwyta. Na, mae hwnna ddim yn un am bwyta. Mae rei I gyd am llai. Ond mae hwn... Oh my... Helo, siwmai! Bore da. Helo. Sut ti'n neud? Lyfli cadw ti. Nawr te, dewch chi ar y lori fan hyn. Dyma ni, am groeso. Diolch yn fawr. Fi heb gweld lori fel hyn o'r blaen. Beth yn union sy'n digwydd fel yma? Reit, wel, na beth yw'r lori nawr, mae, fel chi'n gweld, ystafell aros fan hyn ar coffi fyna, te fyna. A wedyn mae Emma, nyrs mewn fyna, yn cynnig profion pwysau gwad a siwgr I checo am diabetes a oxygen levels. Cyfan mewn fyna yn gyfrinachol a di bobl siario beth fyna maen nhw moyn. Yn ni'n mynd ar lori hon rown y marchnadoedd, wneud e'n gyffyrddus ac yn gyfleus. Mae dynion falle rhywun yn cadw bant achos mae hwn helwn I dechrau fan hyn, ond mae popeth yn iawn da fi, mae'n gret fan hyn, mae'n ers da fi fan hyn a mae'n gret. Wyt ti'n teimlo bod y lori ma'n lle saff? Odi, Ie? odi, definitely. Gyda ni. Odi. Fi'n meddwl mae Lloyd yn mynd I cael check-up mewn munud. Okay, so in here, we are purely confidential. I check your blood pressure, your heart rate, your oxygen level. We can also offer counselling referrals if necessary, but outside of this room, nobody knows what's going on. Brilliant. Okay, thank you. Dwi'n ni getra pob dydd. So ni'n gweld pobl, so ni'n siarad, ni'n gweithio wrth yn unan. A dod lawr fan hyn fel heddi, mae'n bwysig. Mae pobl gallu siarad, pawb yn siarad. Chi wedi fod ar y lori o'r blaen, ych chi? Oedw, OK, a sut oedd ti wedi ffeindio fe? mae'r gwasanaeth yn hanfodol iawn, achos mae'r gwasanaeth yn dod i'r ffermwyr, nid yn ffermwyr yn gyflwynydd i'r gwasanaeth mewn ffordd. So, odi, mae adfantais I ddod i'r math, felly. Chi'n dod ar y fynd, chi'n switch off, really, a socialisio tymed bach. What an experience oedd yna. Bywyd gwahanol, lefe bach wahanol. Bywyd gwahanol, ond mae'n really cool I siarad I cwbl o'r pobl yma, a'r ffordd maen nhw'n siarad am iechyd meddwl. Mae'n amlwg bod pobl nawr yn dechrau siarad am y topic yna yn yr byd yma, a mae'n neis I gweld. Ie, fi'n meddwl mae'r gwaith, mae'r lori yn gwneud yn gwych hefyd, oherwydd mae'n rhoi rhywle i'r bobl yma sy'n gweithio'n galed pob dydd, trwy'r dydd. Maen nhw'n dod atyn nhw, felly maen nhw'n cael cyfle wedyn I checio lan gyda'i corff a gyda'i meddwl yn mwy bwysig fyd. So, ie, mae'n clas. Ie, mae'n clas. Fi wedi joio. Reit te, mae'n ni. Let's go. Tidbwy. So cyn neud yr siwrne yma, o'n i'n kind of genfigennus o'r pobl sy'n byw yn y Cefn Gwlad. Maen nhw efo'r awyr iach, maen nhw efo'r gwyrdd I gyd, yr anifeiliaid. O'n nhw'n byth yn sylweddoli be maen nhw'n mynd trwy pwysau, yr straen, a'r unigrwydd ti'n gallu teimlo'n byw bywyd yna. Ie, fi'n meddwl mae'n hawdd I edrych ar pobl eraill a meddwl bod mae pobl yn cael yn haws ni'n well na ti, ond mae ddim fel mae'n edrych pob tro. Ie. Ti'n gwybod ti a dy trademark trainers gwyn? Ti erioed yn mynd I swapio nhw am wellies, ti'n meddwl? Ganda, fi yn hoffi wellies, ond fi'n city boy, a fi'n meddwl mae'n amser mynd nôl I dinas. Ie, fi'n cytuno. Let's do it.